Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulime kan agtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti tagabantay, iti nakaparswaan. Nasingpet abaro ni Tiago obing. Ti magustuhan unay kankwana dagiti kalugaran na, ket ti panangisakit na iti aglawlaw. Isu ti kanayon amang sitar, kadagiti mangayo, nga agputed latan iti kayo, iti kabakiran. Iti asideg, ti sityo apag nanaedanda. Kanayon pa'y nga idauluan na dagiti agtutubo, tapno agdalos da iti aglawlaw. Iti maysang aldaw, kat. Sa di naman ang tipapanam, Tiago, anak ko. Ikuyog ko dagiti agtutubo a voluntaryo sumurot kanyak tatang. Tain kami agdalos iji igit ti karayan. Nakadungamin tinaibalang iji a basura. Amo ka di dagiti naganak da nga ikuyog mo ida. Sagay sa ngayon pakadak ida idi kalman tatang. Kinasaritak dagiti dadakkel da. Nasaya at nukasta. Narigat nga may no adan tukit din tinaganak ang makaungat ken ka. Iswa kasaya ata no ipakadamot lang ka dagiti naganak da, dagiti agtutubaw, nga ikuy-kuyog mo. Sigurado nga awan manen ijay balay mi ni Tiago, balasang ko. Kasta ka di, Nana? Amamumatan na ijay. Kanayon nga adda ti pakakumikuman na, no kastoy nga awan ti trabaho na. Nagagat talaga ni Tiago. Anya, Nana? Ay na, no kinagagatla ang balasang ko. Awan ti maibagami kwa na. Nana? Isu na laeng tanumaminsan, mabaybayan na matan ti bagina. Kaday ta ti pagdandanagan mikin nilakay. Nang runa ket baro pay laeng ngaging gayta. Sana bale. Tano makasaritak ni Tiago. Palagi pakto, Nana. Alaman nga rod balasang ko. Bareng no dumngagken kajay gayem mo. Naitad kon ti tangtan dagiti simurot itay kanyak nagtutubo. Nakadalos kami nga minin dito igit ti karayan. Napidot min dagiti na iwara a basura dito. Una yan, naggaget ka, Tiago. Sino kayo, tata? Saan na napatag no asino Tiago? Tinapatag, katyar aramidam iti aglawlaw. Ti amom siguro kat awan ti makapalpaliuken ka. Iti na idumduma apanang dungom iti aglawlaw. Wenno iti nakaparswaan. Ngem amok, ultimo, ti sangkabasitan ngar aramidam. Tapno mataripatom ti aglawlaw. Tata? Naidumduma ka. Kat masigurado amasubadan to ti kinasayaat mo at tao. Pag-aayat ko na talaga bantayan tinakaparswaan, tata. Kat uray siguro ninton matayak ton. Agbalinak lata tagabantay tinakaparswaan. Talaga na idumduma ka, Tiago. Pinagbilib na ka talaga, baro. Sapay lakuma, ta saan ka ngagbaliw? Saan to, tata? Kas itinakunakon. Uray matayak ton. Ipamuspusak ti amin. Tapno mabantayak latta tinakaparswaan. Ikarik day tayo ti batog ko alangit. Alangarod baro, agpakada akon. Kalaat ang nagpukaw tila kaya kasarsaritak laitay. No kasta. Inkantado laki ti Dayjay alakay.
Sigurado ano maamuan ni Tiago ti may padpadamag. Nga adda umay dito a grupo dagiti illegal logger. Saan lakit di makaid na dayjay? Sigurado day taa. Among matano kasano ti panangi sakit ni Tiago iti aglawlaw. Dinalakit di itulok ang maputad dagiti kayo iti kabakiran. Ngam nakabutbutang mat nulapdan nakit din dagijay no bilang laeng. Ang mga noan niya ti aramidan da kuana. Lily? Ay, mo matanday di agayam mo. Nung maipapanan iti nakaparaswaan ti pagsasaritaan, oray biyag na, kabaulan na nga ibwis. Wen nga rod. Anam, sana bale. Aramidak ti amin. Tapno mabagbagaak ni Tiago. Narigat, no agdarasudos kit tinday jay. Taamangan no anya pa'y ti mapasamak kan kuana. Amom gaya man ti maipapan iti dayta nga agwarwaras adamag. Tiago. Wen Mila, kat nakaikadeng akon. Anya ti kayat mo asawan? No aldaw, adda dagiti kakadwa tayo dito'y sityo ng agbantay. Itirabi iti nakamamak, tanakaturog tayon to aminen. Ang mga nukastan to agundaway nga umay dagiti ng agputputod iti kayo. Anya nga ro ti plan-planuam, Tiago. Kasaritak dagiti dadduma alalaki dito'y sityo, taagtutulag kami. Isuda tagbantay tal daw, tasyak tagbantay itirabi. Anya? Ngam, Tiago. Nalabas samot unay dayta. Awanan ti inanam no agtrabaho ka iti agsapa. Kat agbantay ka iti rabi. Kabailak dayta, Mila. Tinapatag, kat saan ang makaumay dito'y dagiti agdinamag alalaki, kat saan da amapukan dagiti kayo iti kabakiran tayo. Lakay, nalabos samat una yun na ito nga aramidan ni Tiago. Wen nga rod bakit? Gamsaan tamat amatubngar. Talaga nga minadina kayat ang makaumay ditoy. Dagiti na ipadamag alalaki agpukpukan iti kayaw. Ti amkak, ang mga noan niya ti mapasamakan ko na. Agasam tagtrabaho iti aldaw. Santo agbantay iti rabi. Si kanto man ti makisarita kan ko na lakahi. Di nakbat nga mindengdenggan. Sige. Di ka hagdanag bakit? Takasaritak ti anak ta. Panagkunakit na talagad taglawlaw. Naulimat. Isungawan laki di tinakaumay dito ang posible ang makatadali taglawlaw. Talaga, anasingpit ka, Tiago. Tata, da kayo manen? Siyak nga rod. Amok nga engkantado kayo. Husto ka. Saan ka nagbidot, Tiago? Katkasken ka. Saan ko ngay tulok nga damang dadael iti nangayed ang nakaparswaan? Agpada talaeng, engkantado. Ngam oray pa'y no ko nam abambantayam tinakaparswaan. Dinak malapdan iter aramidak. Saan ka alapdan? Tawan ti dakes nga aramidem. Maragsakan at paikiddi. Tadagayam katulungak. Iti panang bantay ko, iti aglawlaw. Amom, adaman-madlaw ko ka ni Tiago. Anya dayta? Nagdakalan ti kimutungan na. Wen nga ron. Kasanumat nga min. Agpat-pat nag-anak kamulagat nga agbambantay. Tapno saan ang makaumay dito'y dagiti lalaki anay padamag amang dadaoli ti aglawlaw. Pudno dayta. No sumangpat ije balayda, aglawagan. Maturog la iti apagbiit. Kalpasan na, mapanton agtrabaho. Amom, saan apa nang idaw-dawat? Ngam ang mga noan nyakit diti mapasama ka ni Tiago. Gapo iti kasjay nga aramidan na. Tiago anak ko, awan met siguron ti umay dito'y agrupo dagiti bandido ang manguram iti kabakiran. Ken mangputod ka dagiti kayo. Saan tayo ang makasigurado, nanang? Isungar aramidag ti amin.
Ngam kita umanti lang aman ako. Nagdakulan ti imresam, gapu itar aramidam. Kabailak da ito'y nana. Saan kayo madanagan? Anak ko, Amuyo no kasano ti panangipatig ko'y taglawlaw. Ket jak lagi di kayat niya at dati mang dadail iti nangayad agabakiran tayo dito'y. siyak ti madandanagan kan ka, anak ko. Nagkutong kan. Madlaw pa yun nga kakapsot ka. Saan da kapag danagan ko nakmanen? Awan ti dakas ang mapasamak kanyak. Tiago, di ka di maasyan iti bagim. Masakit kan. Ngam kayat mulat tagbantay iti rabi eh. Kabailak Mila. Anya? Unay kamutan, Tiago. Apay akasta ka. Awan ka diti patagkan ka ti bukod mo, abagi? Tinapatag kanyak. Ket mabantayag ti aglawlaw Mila. Saan kami ka di anapatagkan ka? Da kami amang ilala kan mangisaksakit kan ka? Siya, kan dagiti dadakkel mo? Mila, agyaman nakiti panangisakit mo kanyak. Ngam na awan tikas kanyak ang mangisakit kan mangipatag itaglawlaw. Sino pa'y kumati agaramid iti gasto? Nga masakit kan. Rumbang nga aginanaka, Tiago. Kabailak Mila. Isuhat di ka madanagan. Awan ti dagas sa mapasamak kanyak. Masakit kan, Tiago. Ngam apay nga dakalata dito'y kabakiran ngagbambantay. Imbagak matan kan ka. Inkantado. Saan nakamalapdan? Saan ka alaplapdan, kunakmet? Ngam sikat ti kakaasi iti kastangar aramidam. Pudno nga inkantado ak. Ngam saan ko akabalan apagimbagan. Tanyaman asagubanit ti mortal akasken ka. Nainget ti bilin tinangat ngato nga inkantado ngam siyak. Asa narumbang apakibyangan mi dagiti mortal. Iso nga uray kayat kaatulungan. Awan ti maramidak. Di kagdanag. Inkantado. Kabailak na ito ay. Awan ti dagas ang mapasamak kanya. Tiago, agreeing kan anak ko. Naladaw kan iti trabaho. Tiago. Tiago? Diyos ko. Saan matin nga kutkut iti anak ko? Ay, bakit? Umay ka man dito, oy! Bakit? Apay ayala kay. Ni Tiago. Kita saan matin nga kutkut eh? Diyos ko! Uwan ngagpaiso! Tiago! Tiago, anak ko! Tiago! Malaglagip yu ka di palaang ni Tiago, Nana? Saan kunto ang malipatan ti anak ko, Mila? Uray siyak, Nana. Agtali na adto iti lagip ko ni Tiago. Ti ammo ti kaaduan. Gayam lang ti pangibilbilangak kan kuana. Ngam ay ayatak day di Tiago. Ay ayatak ti gayam ko, Nana. Mila, balasang ko. Day ta ti agpaiso, Nana. Ha? Nana, kitaan nyo. Naidumdum maabilit day ta nagdiso di ta paladpad di tawayo. Uwan nga agpaiso. Bilit ang nagdakkel ti matana. Itala ang anak kakita ak iti kasta ak klase ti bilit, Nana. Makalawas sa pinalpaliiw ko,
tinaydumduma abilit. Bakit? No sardam, agdison iti paladpad ti tawata. Saan na pumampanaw? Ket agpatpatnag anak kamulagat. Anya, Dayta ti agpaiso bakit? Ang imsakbay asumingising ti inay. Tumayaban nga umadayaw. papapanan na ngay. Diyak mo bakit? Ngam no sardam, adan tumanan. Ket agpatpatnag anak kamulagat dayjay abilay. Anya, anya ngay ti kayat asawan day jay. Saan nakasigurado bakit? Saan nga taday di Tiago nga anak taday di abilay? Anya, kasano kumaan na pasamak day ta? Tinga minjar na. Kasjay ni Tiago idi si bibiyag pay. Nakariing iti rabi tagbambantay iti aglawlaw. Kaslag bambantay mo't lang iti rabi day di abilay. Wan nga agpaiso. Anyan daytoy akinadatdatlag ana pasamak. Wen bakit? Karkar na daytoy. Amok, ken marikriknak. Nilakit di Tiago day di abilay. Uray no awanan ni Tiago. Intuloy na latta ti agbantay iti nakaparswaan. Nagwaras nga rod ti maipapan iti bilit, adadakkel ti matana. Ket amin dagiti agnanaed iti nasao a sityo. Namati da ani Tiago ti nasao a bilit. Gapo iti jarday toy anakariing, wano nakamulagat, iti rabii, kat nakaturog iti aldaw. Idi agangay, pinanaganan dagiti Tagalog iti kuwago, kat noyulog iti Iloko, iso, ti bilit ang maawagan iti kulaaw. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.